Qeqertarsuarmi kalattoortartut qitik 2011 sinerissatsinniit alakkartilaarpagut. Tassa qitik 2011 aallartippoq atiatuut 2011-mi. Kisianni siulersuisoqarluni aallartippoq 2012. Taamaalilluni peqatigiiffinngorluni siulersuisoqarluni ingerlalernikuuvoq. Inersimasut. Taava meeqqat aamma ikaliartuinnarmata meeqqanik immikkoortortaqaasalerpugut immikkut sungiusarneqartarlutik. Taava tassani immikkut aamma ullumikkumut immikkut sungiusartarfeqarput meeqqat. Taamaalilluni suli ulluminnamut ingerlavoq. Ilaasortaqarpugut 50 tungaanut meeqqallu inersimasullu, sallunngikkuma, tassa eqqaamanerlunngikkukki. Kisianni ikilisarlutillu aggertartut aamma ikalisarput. Ukiumi, tassa ukiut qanoq iliffii aallaavigalugit ikileriataartarpugut aasakkut ukiukkullu ikalinerusarluta. Taamatut ingerlarujoorpugut. Tassa ima kalattuut ukua nalinginnaasut Saqisaaq, taava Kaavikuluukkut Tukertarissakkut tamakkua nalinginnaasut qitittarpagut unnassaatigalugit. Taava tammattaalisassatut assigiinngitsut pigivagut soorlu tallimaaq, sisamaaq, kakissaataaq, arlaliuttarissat, qitigissat, taakkua tammattaaliniarlugit sungiusartuarpagut. Taava aamma swingertarpugut nitsinaarsinnaasarluta. Qitii suulluunniit ammatippagut malittarisassatsinni. Inuiaat allat qitii aamma ammatippagut. Tassa 2011 aallarniserneqalermat aallarnisaaqataavugut. Peqatigiiffik taanna pilersinneqarnerani suleqataanikuuvugut pilersitseqataalluni. Qanoq ingerlariaasaa eqqartulaarsinnaaviuk naatsukullammik ullumimut? Tassa qujassutigisarpara taanna peqatigiiffik ingerlatinneqarmat. Naak siulersuisumik aamma allanngorartuartarpoq. Nikerartuarlutik ingerlateqqinneqartuartarnera taanna uassori nuannaarutigisarpara. Saqqummertoqartuaannarmat sulerusuttunik peqatigiiffimmi tassunga qitit 2011. Kalattoorneq soqutigisarilluinnaraajuk, qanoq kalattoorneq? Ilaanni. Ilinnut. Assut uannut isumalerujuuvoq. Tassa qiimmassaatigisarparput. Kalattoorneq nuannaralugu aamma pimoorussilluni sungiusaqatigiittarneq ingerlattarlugu taanna nuannersorujussuuvoq. Ilikkagaqarnarpa? Ilaana. Tassa ullumi maallaat ilinniarfiuvoq. Oqaannarsinnaannginnatta kalattoortarama nalunngilakka tamaasa. Aap, kisianni taamaakkaluartoq ullut tamaasa ilinniarfigisarparput qanorluunniit. Qanorluunniit oqarluta nalunngitsigigaluarutsigu ilinniagassaqartuaannarpoq. Qitittartoqartarallartillugu qitittarnissaq takorloorpiuk siunissaq? Ilaana, tassa peqqitsillunga taanna pinngitsoorsinnaanngilara nuannarisarigakku. Kalattoortarpunga marlunngorneq, arfininngornerlu nuannertartorujuuvoq. Aamma kaavikkuloortarpunga ila. Silaannguallarunik kaavik ima kalattoorluta. Aamma. Qanoq igaajuk peqatigiiffimmi tassunga ilaasortaanera? Nuannarisorujuuvoq. Tassa malunnarpoq aggertuaannartuusatit. Suu. Aamma ilikkariartornikkut. Suu, kalattoor. Nuannarisarpa maani? Suu. Suu. Nuannertorujuuvoq. 26. januar tallimanngornermi Avannaata Kommunia Ilulissani nalliussineqarmat Sermermiuni peqataavugut. Nuannaarutigaara Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu Avannaata Kommuniata pilersinneqarnerata ullorsiutigineqarneranut tikilluaqqusinnaagassi. Tassa massakkorpiaq piffinni tamani Ilimanaminngaanniit Siorapaluk tikillugu illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani massakkut kommunerput tikilluaqqullugu assigiinngitsunik aaqqissuussinerit ingerlanneqarput. Avannaata Kommunia pilersinniarlugu ilungersoqatigisimasat ilungersorsimasullu tamaasa qutsavigoorusuppakka pilluaqqullugillu. Avannaata Kommuniani innuttaasut Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu pilluaqquakka angorusutartik piviusunngortimmassuk. Innuttaasut piumasarinikuuaat Qaasuitsup Kommunia avinneqassasoq. Oqartussaaqataaneq annerusoq angorusullugu. Sumiiffinnilu nammineerlutik ilusilersueqataaneq oqartussaaqataanerlu angorusullugu. Tamannalu oqariartuut tusaallugu pingaarnerpaatillugulu Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip siornali 2017-imi aprilimi qinersereernerup kingornatigut suliaq ilusilersorlugu suliarisimavaat. Avannaata Kommuniata pilersikkiartuaarnerani suleqataasimasut qutsavigaagut. Immikkut qutsavigorusuppagut Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsiusimasut aammalu sulisuusimasut. Qujanaq pilersitsiniarnermi suleqataalluarlusi ilusilersueqataasimagassi. Aqqusinermilu naapitamma Niels Henningsenip kommunerujussuusimasup pilersinneqarnera ilaarsinnerinnaasimasutut nalilerpaa. Taamanikkut qanoq oqassuunga, kommunerujussuarmi Danmarkimi taamanikkut eqqaamaniarpara Danmarkimi taamaaliortoqalermat. Taava aamma Kalaallit Nunaata politikerit oqarput: Soormi aamma uagut Kalaallit Nunaanni taama. Uanga massakkut eqqarsartariaaseq naapertortoq tassa kukkuneq inuiaat apereqqaannguarnagit taamaalineq aamma aningaasatigut naleqarpoq. Kommunalbestyrelsimik piumasaqarput innuttaasut kommunimut saaffiginnittut sullinneqarnermikkut malunnaatilimmik pitsanngorsaavigineqassasut. Innuttaasut saaffiginnereeraangamik misigisimasassapput ikiorneqarsimallutik aammalu ingerlariaqqinnissaminnut siunnersorneqarsimasutut misigisimassallutik. Tassa neriuuteqarfigaara malunnartumik soorunalimi milleriarpoq. Aamma immaqa suliniarnikkut eqaannerulissoq. Taama soorunami immaqa mikinerusinnaagaluarpoq suli. Kisianni misilinniarlusi taamatut maanngaanniit Qaanaaq ilanngullugu, Ilulissaninngaanniit Qaanaaq ilanngullugu. Taanna isumaqarpunga aamma inooriaatsikkut assigiippajaamik inuugatta. Taanna aamma iluaqutaalaassasoq. Illoqarfinni nunaqarfinnilu aqutsisut pilersiortorneqarput. Pilersaarutaasimasunilu sanaartornerit assigiinngitsut Ilulissani maanna sananeri aallartereerput. Ice Rope Centerissaq Ilulissat Kangerluata eqqissisimatitaaneranut illorsuassaq pilersaarutaasimasoq sanaartorneqalereerpoq. Arsarnerit pillugit illorsuassaq pilersinneqassalluni. Arsaattarfik aasamut ivigaasaqqanik qallerneqassaaq. Mittarfiillu tallilerneqarnissaanut pilersaarutit ingerlanneqartut aasamut innuttaasunut saqqummiunneqassapput. Pinaveersaartitsinermut suliaqartut, sunngiffimmi suliaqartut, kulturimut suliaqartut ataatsimoortinneqalissapput piffinni tamani. Anguniarparput malunnaatilimmik qulaani pineqartunut nukittorsaanissaq, sulisullu imminnut kaammattoqatigiillutik peqatigiiffiillu suleqatigalugit susassaqartitsinerulernissaat anguniarlugu. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu avannaamiut tamassi pilluaqqoqqippassi Avannaata Kommuniata pilersinneqarnerani. Qujanaq. Pilunnguaq, Rutsi Paarnannguarlu timip sananeqaataasa allanngorarnerannik danskisut stofskiftesygdommimik taaneqartartumik nappaateqartut Kingullermik sinerissatsinniit aallakaatimmat oqaluttuaraagut. Nappaat sakkortunerusarlunilu sakkukinnerusartoq tamarmik assigiinngitsumik atugaraat. Parnannguup sakkortunerusumik atugarisarsimavaa. Nappaatigilereerlugulu piffissap ilaani takkuteqqittarnerarpaa. Malugilerpara isikkakka pullattorujussuusut taavalu pisuppiarsinnaananga anersaartorniarneralu ilungersunarsorluni. Rutsi timersortorujussuusimagaluarpoq nappaammillu eqqugaanermi kingorna assigiinngitsutigut malugisarsimavaa. Malugileriallarakku puallarfeqarnanga sanigoraluttuinnarlunga. Tassani eqqumiigisorujussuuara taavalu qasujasuararsuullunga. Saannerinerlu sakkortuumik takkuttarsimavoq. Soorlu kitsertuusineq. Ilaannikkut inissisimaffik ataasiinnaavik atorsimagukku imaattulertarpunga. Pisoqqatamut pisulertarpunga. Ilaanni soorlu nukikka kapoortut saanikka annernartuinnaasarput pullassuartarpunga. Taavalu imaattoq. Puigutoorujussuusinnaasarpunga. Timip sananeqaataasa allanngorarnerat nerisatigut malunniuttarnera Pilunnguup aqqusaartarsimavaa. Assersuutigalugu immaqa mayonnaisilik imaluunniit aalisagaq orsoqarluartoq. Nerisimaguma allaanngivittarpoq nerisakka nungullugillu aqagutaalertarlunga. Aqagutaarsuaalertarpunga inuunillerlunga. Innangalaartariaqartarlunga. Nappaammik eqqugaanermi kingorna soorunami nakorsiartarput, sunalu nappaatigalugu piffissap ingerlanerani paasivaat, aammali paasivaat nappaat taanna nunatsinni tusarsaavallaanngitsoq. Aallaqqaammut isumaqarpunga milutsitsisarninnik sukattooqqallunga, kisianni naggataatigut pisussinnaajunnaarama niaqora sangutissinnaajunnaarlugu, taava nakorsiarama ingerlaannaavissuaq paasivaat, tassami ilimagivaat forhøjestofskifteqartunga. Nappaatip tusarsaarpiannginnera Ruthip uppernarsilluarsimavaa. Inuit nappaammik tusarsimanngitsut nalusarmassuk timip sananeqaataasa allanngorarnerani eqqugaaneq qanoq sunniuttarnersoq. Arlalippassuit ima tigusaramikku ingasattajaarnik. Ila eqianat tusarnaarnissaa. Kakkammiaasik taamatut nappaatilik sorpassuit taagorpatit. Ila taava ilai allaat malunnarsinnaasarlutik isikkui soorlu. Eqianaq. Tusarnaarusunnanngilaq. Ila. Taava ingerluni paasititserusunnarsisarluni paasilaaruk taamaattoqarpoq. Kisianni susinnaanatigillu. Kissaatiginartorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni taanna nappaat paasititsiniaanermut annertunerusumik ingerlanneqarsinnaassagaluartoq aamma napparsimaveqarfimminngaanniit. Strømmeqarneq nunatsinni imatut takussaasuunnginnami aamma ilisimaneqarpallaannginnami. Inuit ilaat takusinnaanngilaat strømmeqartunga. Taavalu sunniutai suunersut. Timersoriaraangama ilaanni eqqarsartitsisarpunga inunnik allanik. Eqqarsaaterpassuit takkussuuttarput. Soorlu una timersuinnaavikkaluarluni nikinneq ajortoq. Una soorlu tamakkua eqqarsaatit. Immaqaluunniit suliffinni eqqarsartitsisarpunga aamma kakkaak una puigutugami. Soorlu tunuarsimaarneq takkuttarpoq aamma. Taava iisartagartortarama. Timikkut anniaatit timip sananeqaataasa allanngorarnerannit pisut uku arnat aqqusaartarsimaqaat. Iisartakkanimmi suli ullumimut atuisariaqartarput, nappaallu ilisimaneqarnerulerniassammat anniaatigisarsimasamik ilaannik oqaluttuarusussimapput. Maqaasinnikuuara taanna nassuiaanneqarnissaq suunukua taamatut eqqugaalluni suut nalaassinnaavakka, sooq qaqugu iisartakkat unitsissavakka. Inuunerma sinneraa soorlu tamakku apeqquterpassuit takkunnikuupput. Akineqarsinnaanngitsoq tupajaat illuni aamma kiserliornarpoq taamatut misigilluni, aatsaat soorlu paasillugu, sooruna uanga ernereernerma kingorna taamatut atugaqalertunga qaqugu piissagami naamik upperaaruanga peernissaa soorlu tamakkua misilioraanni taava, tassami nammineq taanna ilinniarfigineruara aamma kiserliornartorujussuusoq malugivara. Nakorsiakulanarnermut aamma. Annilaanganersilluni imatut. Sapaatip-akunnera februaarip sisamaani Maniitsup Katersortarfiani kræftimut akiuunniaqatigiiffiup Neriuffiup Maniitsumi immikkoortortaqarfia aliikkutaartitsivoq inuusuut nipaat peqatigalugu. Siornatigut ornigarneqarluartarsimasoq sapaatip-akunnera Tilap issingaatsiarluni anorlikuinnera peqqutaasimagunarluni takkuttuisappoq. Tamannali aporfiinagu takkuttut amerlanngikkaluit nuannersumik imminnut aliikkusersoqatigiipput. Erinarsortoqartarluni, quianartunik oqaluttuartoqartarluni, allanillu aliikkusersoqatigiittoqartarluni. Peqqinnartoq. Aliikkusersuilluartut ilagaat Peter Josefsen pattagiaatigaluni erinarsullattaasoq. Lasse. Ja. Kuupalaannguaq studiamut isiginnaartilaarniannga. Tassa manna studia. Ja. Studiannguaq atorneqakuluulernikuunerma maannakkut panterpaaluit soqutiginnilernikuugama qujanaanavippoq. Tassa siornatigut Kujataani raatiuerisarnikuusaanni maanna tassa kommuni taamatut suleqatiginerani tassa pilersinneqarnikuuvoq. Taamaasillugu taava katersortarfiup ilassitaaniilluta Kuupalaannguaq studiamut atserneqarnikuuvoq tassa. Qamani aasami Kuupalaannguaq taqqamani nuannerpalippallaartaqimmat. Aamma nipilersuutaasarami ilaa Kuupalaannguaq. Ja. Maaneeqattarpugut. Taava aamma nipilersortarfittaa tassa Kujataani Raatiu gallarmal, makkua iikat nipimik ingerlatsitseqqinneq ajortut. Taamaakkami nilliasinnaagaluarpoq. Utersaarfigitinneq ajortut. Tassa nipilersorfigalugu pittarujussuuvoq naamik qoqianngivoq utikajaarnerani nipi. Tassa taamani inissinnikuuarput taamatut manna nipilersortarfittat. Taavalu tassa peqatigiiffik allinereeriarpat takusinnaavarsi. Inissaqartorujorujussuuvoq taparfigisinnaasarporluunniit. Qamani taava kaffisortarfeqarluni aamma anartarfeqarpoq. Kikkut aktivisuuppat? Maani aktivistit tassa amerliartorput. Inuusuttuaqqaninngaanniit tassa utoqqasaanngulivissunik tassa maani aktivisoqarpugut. Taava maannakkut tassa ataatsimeersuaqqammerpugut suliniutinik assigiinngitsunik anguniagaqarluta pivugut maannakkut ingerlatsilerpugut suliniutinik tassa. Aqutsisut maani pingasunngorput. Taava immikkut tassa suleqatigiiffileerluta assigiinngitsunik akisussaafilersorluta pivugut. Nuannerunartorujorujussuuvoq maani ima piorsarnissaa, neriunnarpoq soorunami aamma siunissami panterpaaluit soqutiginnillutik tassa ilaasortanngukkaangaarmatit. Qaammammut ilaasortaanni 10 kroninaqarmat. Kuupalaannguaq Studio Qaqortumiittoq inuusuttuaraannernik atorneqarneq ajorpoq. Mette Heilmann, atuisuuvutit, qanoq atortartigivit manna? Tassa panterpaalukasiit passertuuffigigakku atorlualaaqaaq. Maaniinngaatsiartaqaanga panti iluamiivissaq immaqa sisamaagallarpoq massakkut ilaaffikka. Qanoq ippa manna atorlugu? Tassa nuanneqaaq atortui aamma ajunngillat, kisianni pitsaanerulaarsinnaagaluarpoq. Nammineq pininassanngikkaanni, soorlu forstærkeri ilai ajunngikkaluarlutik pitsaanerulaartunik aamma peqarsinnaagaluarpoq. Kisianni ataatsimik isigalugu ajunngeqaaq nipilersorfigalugu. Ja, taava makku atortut assigiinngitsorpassuit suminngaanniit pissarsiarivisigit? Taava ilaatigut makku akisunerumaartai ima suliffeqarfinninngaanniit sponsorertinnikuuvoq, soorlu ukua Arctic Caféminngaanniit tunniutiarinikuuarput mixerit. Makku taava ilai tassa ilaatigut aserilivissuit ateqqalaarsinnaasut kommunip piginikuusai. Taakku aamma nangeqqiinnarnikuuarput, qujanartumik aamma maani nipilersortarteqaratta teknikerimik. Taava aserfallersimappat assigiinngitsunik nutarsaasinnaasumik ilaasortaqaratta tassa pitsikuluuvoq, taamaasilluni nukittoqutigivarput taanna. Immiussisinnaapput aamma? Manna immiussiffigalugu torrattorujussuuvoq. Kisianni maannakkut immiussinerup tungaatigut atortoqanngilagut. Kisianni ajornaallinikuunngarmat ullutsinni nipilersortartut immaqa taanna soqutigisarigamik angerlarsimaffimminni pigisarpaat hjemmestudio. Taava manna initaat taamatut nipip tungaatigut torrariarmat ilaatigut nassarlugit maanga atorneqarsinnaasorujussuarput, periarfissaasorujussuuvoq maanga nassarnissaa taamatut taamani immiussinissami. Taava kammalaatigigaалlit maannakkut atortoqannginnatta iluamik maani tamakkununnga immiussinerup tungaatigut ikioqatigiilaarluta, tassa soorlu assersuutigalugu taamaasillugu aamma saqqummersinnikuuarput Aniarmi.